warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kami mahasiswa Universitas Unilda Medan. Kami di sini akan menjelaskan bagaimana etika batu yang baik dan benar. Nah, ada dua cara etika batu yang baik dan benar. Yang pertama ialah menggunakan tisu dan yang kedua ialah menggunakan siku tali. Nah, yang pertama menggunakan siku mungkin saya jelaskan dan yang tisu akan dijelaskan oleh teman saya. Boleh Mas jelaskan tisu? Nah, yang pertama, apabila kita sedang batuk, maka sediakan tisu dengan cara menutup hidung dan mulut dengan cara seperti ini. Lalu, yang selanjutnya tisu tersebut buanglah pada tempat sampah. Baik. Setelah tadi teman saya sudah menjelaskan bagaimana etika batu yang baik dan benar dengan tisu, di sini saya akan menjelaskan etika batu yang baik dan benar menggunakan siku ataupun jari. Yang pertama saat batuk, maka tutuplah langsung menggunakan siku jari dan jari. Nah, setelah selesai menjari, maka lakukanlah cuci tangan yang baik dan benar sebanyak 6 langkah. Oke, lanjut. Baik, setelah tadi sudah melakukan etika batu yang baik dan benar, setelah kita membuang tisu ataupun setelah menggunakan siku, maka kita harus melakukan cuci tangan menggunakan air mengalir dan menggunakan sabun. Nah, durasi saat menggunakan sabun ialah sekitar 40 sampai dengan 60 detik. Langkah-langkahnya yang pertama, kita hidupkan air terlebih dahulu. Setelah hidup, kita basuh tangan. Setelah sudah basah, kita ambil sabun. Setelah sudah diambil sabun, maka kita lakukan mencuci tangan yang baik dan benar. Yang pertama ialah gosok tapak jari dan punggung tapak jari. Setelah itu punggung jari, punggung tangan maksudnya. Baru setelah itu ialah sela-sela jari. Setelah sela-sela jari ialah gerakan mengunci. Setelah gerakan mengunci ialah ibu jari searah dengan jarum jam. Setelah itu ialah ujung-ujung kuku searah dengan jarum jam juga. Dilakukan sebelah sisi kanan dan kiri. Setelah sudah merasa bersih, maka bilanglah menggunakan air yang mengalir. Itulah cara mencuci tangan yang baik dan benar dengan 6 langkah. Setelah kita melakukan batuk efektif yang baik dan benar, sudah mencuci tangan, kita dianjurkan untuk menggunakan masker agar tidak menularkan kepada orang lain ataupun orang lain di sekitar. Baik, mungkin itu saja video dari kami. Kurang dan lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.